Уи пшыхь фӏыуэ, си лъахэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэр республикэм и къэрал телевидением и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ пӏалъэщ. Ныщхьэбэ ди студием и хьэщӏэщ филологие щӏэныгъэхэм я кандидат Къардэн Светэ. Светэ, еблагъэ. Ди зэпсэлъэныгъэм и щхьэусыгъуэр нобэ мыр щытх махуэр июным и тӏощӏращ, июным и тӏощӏрэ щыр гъэмахуэпэм, мэкъуауэгъуэм и тӏощӏрэ щым адыгэ бзылъхугъэм и махуэщӏыр ягъэлъапӏэ илъэс бжыгъэ хъуауэ, День черкешенки жаӏэри. Иджы ар къызытекӏам и хъыбар тӏэкӏунитӏэ бжесӏэну сыхуейт, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Сэтэнейрэ уанэщӏэ щӏалэмрэ зэхуэзат жи зэгуэрым. Сыт пхуэщӏэрэ, Сэтэней, сыт уи шыфэлӏыфэ, жери еупщӏати, Тӏэ, сэ ӏэджи схуощӏэм, жиӏа. Ухуейм зы махуэкӏэ цей пхуэздыфынум, жиӏа. Уей, сэри уанэ сщӏыфынум зы махуэкӏэ. Арати, пщыхьэщхьэпэ хъурэ пэтрэ Сэтэней къэгузавэри, Светэ, уей, мыр схущӏэмыхьэ, жери, кхъыӏэ, дыгъэ, къэувыӏи, си лэжьыгъэ нэзгъэгъэс, жери, зэманыр къигъэувыӏэри, щытащ иджы, мис а махуищым ягъэлъапӏэ адыгэ бзылъхугъэм и махуэри, гъэмахуэм и жэщ кӏэщӏыгъуэ дыдэм, и махуэ нэхъ кӏыхьытгъуэ дыдэм тохуэ иджы а зи гугъу сщӏы махуэщӏри. Адыгэм къыхэкӏа бзылъхугъэ нэхъ цӏэ зиӏэу ди республикэм исахэм я гугъу тщӏын щхьэ уэ укъыщӏыхэсхар Бэчыжь Лейла упыщӏауэ щытати ара. Иджы ар губгъуэ лэжьыгъэм итам губгъуэм деж щысэтэней жаӏэт. Мыр наукэ щӏэныгъэ губгъуэм и сэтэнейкӏэ ди гуащэ, ди сэтэней гуащэ жраӏэу щыта мыгъуэ езы тхьэмыщкӏэм. Иджы Лейла теухуауэ дымытхаи, тедмыхаи, къэдмыгъэлъэгъуаи щыӏэкъым, ауэ къуажэкӏэ зэрыпцӏыхум, уи диссертацэри абы и дей зэрыптхар сощӏэри. Дапхуэдэу щытауэ пӏэрэт абыкӏэ щӏэдыбгъадзэкъэ, Светэ? Пэжщ жыпӏэр, Лейлэ цӏыху, Лилэ хуабжьу цӏыху дахэу щыта. Сэ сызэрыцӏыкӏу лъандэри нэӏуасэ къэсщӏа. Си анэшхуэр здэпсэум и анэр Хъадыджэ псэут зэгъунэгъухэуи, гъэмахуэкӏэ дыщыкӏуэкӏи сыткӏи Хъадыджэ дыдэӏэпыкъут. Цӏыху дахэу щыта Хъадыджи. Абым Бэчыжьыр, Бэчыжь Лейла ныкӏэлъыкӏуэт-тӏэ. Нтӏэ, ипхъути, урамым дыкъытекӏрэт. Ену Волгэ хужькӏэ зэрыдэкӏуар соцӏыхужыр, ахуэдэу первэ, ну, япэрейуэ ахуэдэу къэслъэгъуауэ соцӏыхужыр. Сфӏэгъэщӏэгъуэныбзэ хъуари и щхьэцрат. Фӏыцӏабзэу, зэрызэщӏэкъуар дахэу, езыми фэ тету, напэ хужьу. Сфӏэгъэщӏэгъуэнт. Абы лъандэрэ. Исри игъэкӏуэдакъым. Нтӏэ, езыми княжна жиӏэу. Къанокъуэхэ гъащӏэ псом, гъащӏэ псом ахуэдэу сы-княжна жиӏэу щыта. Абы лъандэрэ ди гъащӏэр зэпэщӏэкӏакъым жыпӏэ хъуну. Ин схъуа нэужькӏи а наукэм зыщӏестари абы и фӏыщӏэщ-тӏэ. Узэрыцӏыкӏурэ плъагъура узыхуэкӏуэр? Абы, абы щхьэкӏэ Зыкӏи сыщӏегъуэжкъым цӏыху дахэу, и дуней тетыкӏэкӏи, и гъащӏэ екӏуэкӏыкӏэкӏи цӏыху дахэу щытащ. Сэтэней махуэ щыжыпӏэкӏэ езыми хуабжьу и щхьэр дрихьейт, ахуэдэу къыщыжраӏэкӏи. Бэчыжь Лейла и гъащӏэ псом ягъэлъапӏэ. Сыту жыпӏэмэ, Сэтэней цейр щидыфакӏэ, Бэчыжь Лейла хэт и хэт и ӏуэхугъуэкӏэ къыбгъуэдэмыхьэми, ирехъу ар политикэм теухуауэ, ирехъу ар культурэ, ауэ сытми цӏыхугъэ хэлъу къыбгъуэдыхьу я ӏуэхугъуэ къыщыжраӏэкӏэ, махуищтэкъым абы зэрызэфӏигъэкӏхэтэр. Сыхьэт, сыхьэт бжыгъэт. Тобэ. Сэ ар зэуэ згъэунэхуа, згъэрыхуа, зыгуэрым жиӏауэ. Зы махуэкӏэкъым ари зэрыслъэгъуар. Сфӏэгъэщӏэгъуэнт хуабжьу убзылъхугъэу, ахуэдэу пщӏэ къыхуаӏыу сыткӏэ хэт бгъуэдэмыхьами, президент ирехъу, схуэдэ директор ирехъу, хэтми хуабжьу къедэӏухэт икӏи пщӏэи къыхуащӏт. Нтӏэ-нтӏэ. Абы щхьэкӏэ нобэ и цӏэ дгъэкӏуэди хъунукъым. Сэ хуабжьу махуэ къэс жысӏэнкъым, ауэ мы си гъащӏэми иджысту сызыхэт лэжьыгъэми куэдрэ сигу къокӏыр Бэчыжь Лейла. Ущыцӏыкӏунитӏэм плъэгъуа образ а езы дахэу хуэпауэ, мо машинэ хужьми ису къызэриувыкӏам и а псоми уехъуэпса къыщӏэкӏын нэр зыдихьэхым псэри хуоӏэ, сэри седжэн жоуэ ар уигу къэкӏауэ пӏэрэ апщыгъуэм Светэ? Тӏэкӏу нэхъ иужькӏэ. Ущыхуэкӏуари? Сыщыхуэкӏуар. Цӏыкӏут апщыгъуэм ахуэдэу седжэн сыт. Ауэ ахуэдэ, ну, къуажэм и дей хэт ахуэдэу гъэщӏэрэщӏауэ, фэ тету, ахуэдэу къахэлыдыкӏт. Нтӏэ, ахуэдэу плъагъунутэкъым. Ну, къуажэм и закъуэкъым, мыдеи къахэлыдыкӏтэ. Дэндеи, дэнэ яхыхьэми. Дэндеи. Тӏэ, жысӏэну сызыхуейр, апщыгъуэм слъэгъуа. Щӏэныгъэкӏэ пэрыту зэрыщытам хуэдэ къабзэ и теплъэкӏи зэрыщытар. Нтӏэ, нтӏэ. А и фэр зэи ихъуэжакъым. Сэ къызжиӏэт, си щхьэцыр нэхъ кӏыхьти. Светэ, псэукӏэ дахэ прическэу зедбгъэгъэхьакъэ, сэсейм хуэдэу зэщӏэкъуэ жиӏэти. Ахуэдэу, ну, куэд, куэд, куэд къыздэӏэпыкъуа, къызжиӏа, лъэ гъуэгу сытригъэува жыпӏэ хъуну. Уигу къэзыгъэкӏар наукэм диссертацэм уелэжьыну Лейлауэ жызоӏэракъэ? Нтӏэ, бжызори, Заремэ, слъэгъуар сызэрыцӏыкӏурэ ахэра. Сэкий Светэ сымэ, Сэкий Аскер сымэ. Абы ущыхэткӏэ ухуей-ухуэмейми ухуокӏуэр абым. Лэжьыгъэм и фӏэщыгъэцӏэри гъэщӏэгъуэн жанр нэхъ цӏыкӏухэм, рассказ, поэмэ, хъыбар цӏыкӏухэм. Си нэгу щӏэтщ ар гъэщӏэгъуэну зэрыщыта абы фызэрелэжьар. Нэхъыфӏ дыдэу хэзыщӏыкӏ, нэхъ лъэщ дыдэу литературоведу Ищхъэрэ Кавказым исам и дей литературэм и гъусэу уелэжьынра хуабжьу гъэщӏэгъуэн къыщӏэкӏынт. Хуабжьу гъэщӏэгъуэн. Итӏани сыгъэунэхуар адэкӏи си гъащӏэм сыщылэжьам научно-исследовательский институтым сгъэунэхуар зыщ. Абы хуэдэу къэрал псоми литературэмкӏэ хэзыщӏыкӏ сылъэгъуакъым, згъэунэхуакъым. Нэгъуей ирехъу, абазэ ирехъу, къэрэшей ирехъу, урыс ирехъу литературэхэр. Сыт хуэдэкӏэ убгъуэдэмыхьами, къыбжиӏэнут. Псоми хищӏыкӏт. А жыпӏам иджысту тохуэ мис мыр литературэу хъуар къыщызэщӏэкъуам мыбдежым. Мыр хуабжьу сригушхуэу зесхьэ тхылъхэм ящыщ икӏи щӏэх-щӏэхыури къызогъэсэбэп лэжьыгъэм. Сыту жыпӏэмэ, литературэ пыщӏауэ зыгуэрэ щытщӏкӏэ узыхуэныкъуэщи, сыту фӏыщу илэжьат мы жысӏэу, мыбы сызэреджэри плъагъуу мыстхэри дэлъщ. Мы схутридзар зимыуасэ щыӏэкъым. Зи гур зи лъэпкъым хуэуз хъыджэбзым пщӏэ хуэсщӏу изот жыхуиӏэр хуабжьу пщӏэшхуэ зиӏэ Лейла ар пхужиӏэныр. Икӏи сыту пӏэрэ мыпхуэдизу итхыр мы щхьэ кӏэрымыкӏыжрэ жысӏэурэ мы къомыр тридзэри къызита мыгъуэт тхьэмыщкӏэ. Ар щӏыжысӏэр литературэм мыбы зи зи щхьэфэ имыӏэба иткъым. Пэжщ. Нтӏэ, лъэпкъыу хъуам яйми. Мыр езыр литература в потоке времени щӏыжиӏар гъащӏэм литературэр зэрыдэбакъуэр, итӏанэ лэжьыгъэ тхылъымпӏэм тедзауэ къанэр абы тхыдэр етх, пщӏэшхуэ щӏиӏэр ара жиӏэт. Нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. Пщӏэшхуэ иӏэт езым илэжьами, и лъэужьу къигъэнами. И гъащӏэми. И гъащӏэми. Нтӏэ, и гъащӏэр гъэщӏэгъуэнт. Расул Гамзатов закъуэ. Пхурикъун абым хуитха къомыр. Езыми пщӏэ хуищӏт абы зи. Езыми, езыми пщӏэ. Цӏыху куэд и гъащӏэм илъэгъуащ. Дэ, дэ дымылъагъуну, дэ. Нтӏэ, съездхэм, съездхэм де Урысей псом и пэкӏэ Совет Союзыр щызэфӏэтым щыгъуэ Совет Союзым тхакӏуэу исауэ хъуам къацӏыхут. Фӏы дыдэу къалъагъуу, ар сыт и уасэ? Апхуэдэ адыгэ бзылъхугъэ дунейм тетыну. Конференцэм Майкоп ШЭЗО щхьэкӏэ дыщыкӏуам, апщыгъуэми ену моуэ нэхъ гъэщӏэгъуэну къэслъагъут а фызыр. Ар махуэ къэс щӏэуэ зыгуэр къызощӏэ жыпӏэнурауэ пӏэрэ? Нтӏэ, махуэ къэсхукӏэ зыгуэрэ щӏэуэ плъагъут. Езыр зэрыӏущым емылъытауэ тӏэкӏуи гушыӏэрилу хэлът. Атӏани цӏыхум зэреплъу и дуней тетыкӏэри къицӏыхут, и щӏэныгъэр здынэсри къицӏыхут. Моуэ и нэ щхъуантӏэхэр мысту ищӏти, зы псалъэкӏэ цӏыхур и дуней тетыкӏэр жиӏэт. Апхуэдэу вот Пэж, пэж, апхуэдэу цӏыху гъэщӏэгъуэну щыта. Ныбжьышхуэ уимыӏэ пэтми, и дуней тетыкӏэри, и хьэл-щэнри фӏы дыдэу зыхэпщӏат. Согупсысыжри, щхьэ нэхъыбэуи тӏэкӏу сыкӏэрымыса жызоӏэ, щхьэ нэхъыбэуи сымыкӏуа. Светэ, нобэ нэхъыбэу зи гугъу тщӏыр ауэ цӏыхубз гъащӏэм зэрыхэтам хуэдэу, ауэ езым и унэ дей куэдрэ щыплъэгъуащи, псоми ифӏэфӏ дыдэт яхуэпщэфӏэну. Хэт щӏыхьэми, мэрэмысэ а и шыуан цӏыкӏумрэ и бэлагъ цӏыкӏумрэ ар цӏэрыӏуэ хъуа псоми яцӏыхут, пэжкъэ? Ар пэж. Бэрэчэт, хуабжьу бэрэчэт унагъуэу иӏыгът и унагъуэр. Хэт къэмыкӏуами имыгъашхэу, зэи щӏигъэкӏыжтэкъым. Уи жыӏауэ, а шыуан цӏыкӏумрэ бэлагъымрэ псынщӏэу тригъэувэт, лы гъурыр къыщӏигъэжьыхьыжти, адыгэ шхын. Мэрэмысэ псынщӏэу пхуищӏынурэ. Адыгэ шхын жиӏэнути, уимыгъашхэу зы цӏыху къыщӏигъэкӏыжтэкъым, апхуэдэу бэрэчэт унагъуэу цӏыху бэлыхьти. И фэмкӏэ Емылъытауэ унэгуащэу зэппхыфтэкъым. Арщхьэкӏэ нэрылъагъуу щыплъагъукӏэ гъэщӏэгъуэнт, гъэщӏэгъуэнт, нтӏэ, гъэщӏэгъуэнт. Хъадыжэ и узыншагъэ къыщихьым щыгъуэ Хъадыжи пщафӏэт. А шыуан дыдэм кӏэрыту пщафӏэу ӏэджэри слъэгъуа Хъадыжэ. Хъадыжэрэ сэрэ пирожки дытщӏт, сигъэлъагъут зэрытпщӏын хуейр. Иджысту хуабжьу сигу къокӏхэр. Сцӏыхукъым, сигу хуабжьу хыхьахэр. Тӏури, Хъадыджи, Лейлаи. Хъадыджэ пирожки сригъэса. Кӏэщӏу жысӏэнщи. Кӏэщӏу жысӏэнщи, мис мыпхуэдэу Светланэ къызэрызэджэр. Светланэ, мис мыпхуэдэу пщӏыну хуей, жиӏэти. Сытми, гъащӏэ гъэщӏэгъуэн ядесхьэкӏа Гъащӏэ лъэхъэнэ ахэр щыпцӏыхуу щытар нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэу уигу къинауэ дыдэу къысщохъу. Хуабжьу, дахэу, гъэщӏэгъуэну. Нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ гъащӏэ ар си гугъэмкӏэ. Си анэшхуэм ену ар ди Хъадыджэ ди гъунэгъуу щыта Бэчыжь Лелэ дей фыкӏуэн хуей, фылъагъуну хуей, жиӏэти дыкъигъакӏуэт ди квартирэм здэпсэуми. Ну, тӏэкӏу сыхущӏогъуэж нэхъыбэрэ сызэрыщымыӏар. Сыщӏогъуэж хуабжьу. Гъэкӏэ ущеплъэкӏыжкӏэ, зэманкӏэ, сыщӏогъуэжыр. Куэди иджыри къэпщтэфынут, и цӏыху куэд зыхэзубыдэфынут. Арщхьэкӏэ, ну, гъащӏэр апхуэдэу зэкӏэрех. Къыздеджа щӏалэ профессор литературы иджысту университетым щолажьэ. Ар къызжиӏауэ щыта, сыту уи насып, Бэчыжь Лейла, уи гъунэгъубзэу уолажьэ. Щхьэ диссертацэ умытхрэ? Сэ нэхъэ нэхъ ӏейуи уеджакъым, жери згъэщӏэгъуа зэрыжиӏар. Сэ. Сэ сщӏэрэ, сигу къэкӏакъым а лъэныкъуэ. Тӏэ, цӏыхум игу къокӏ усэ итхынуми, наукэм хэувэнуми. Махуэ къэс ттхын хуей информацэ-щэ хъыбар тхыным абы дыкъелакъым жысӏэми пцӏы супсынукъым. Ар илъэс плӏыщӏ ипэкӏэ сыкъэкӏуэжа къудейуэ яужь сихьэн хуея, сихьэну щытамэ. Мобдеи хъыбар тхыным зыр къэбгъуэтмэ, пщэдей нэгъуэщӏ къыкъуэкӏт, ар тхыжын хуейт. Зыщӏыпӏэ укӏуэти, ар тепхти, ари птхыжын хуейт. Апхуэдэурэ сигу къигъэкӏакъым мы лэжьыгъэм, пэжыр жысӏэнщи. Акъыл нэхъ згъуэтауэ сыщегупсысам щыгъуэ, пэжыр жысӏэнщи, сфӏэ а къомыр бджыжын хуей а лъэхъэнэм яджу щытам телъытамэ, къысщегупсысам кӏасэ хъуат. Ауэ дызэрыгушхуэн цӏэ дунейм къытена жыпӏэмэ, Лейла дызэрыгушхуэн цӏэщ. Хуабжьу. Институтым ущыщыӏэми ухуэза къыщӏэкӏын. Адэкӏэ Лейлакъым жыхуэсӏэр иджы Темыр Рае. Темыр Рае адыгэм хуищӏам хуэдиз хуэзыщӏа еджагъэшхуэхэм яхэткъым жыпӏэмэ пцӏы упсынукъым. Топонимикэ фӏэщыгъэцӏэкӏэ иджысту ар хуабжьу дызыхуэныкъуэ ӏуэху. Сыту жыпӏэмэ, ди щӏыпӏэхэм щӏыпӏэцӏэхэр, псыцӏэхэр, ахэр къызытекӏахэр фӏы дыдэу тхуитхыжауэ диӏэ, зыщӏыпӏи укӏуэжыни хуэмейуэ, къэлъыхъуэни хуэмейуэ. Ахэр хуабжьу уасэ зиӏэ Рае. Уэз Фатимэ сымэ, тхыдэдж Къардэн Ася, уи дэлэжьэгъуу щытахэр. Нтӏэ, нтӏэ. Ахэр псори научно-исследовательский институтым дей нэӏуасэ сахуэхъуахэ. Ася историекӏэ, тхыдэмкӏэ имыцӏыху щыӏэкъым. Куэдрэ Бэчыжь Лейла и дей ныщӏыхьэти, адыгэ ӏуэху куэд зэрапххэт. Зэрагъэзахуэт, ирипсалъэхэт, зым зым чэнджэщ хуэхъужхэт. Раещи, Темыр Раещи сызэреплъамкӏэ цӏыху гъэтӏысауэ щытт. Лей жимыӏэу, и акъылыр, и жиӏэну зыхуейр Гъэчэнджэщауэ лей хэмылъу жиӏэти, абыкӏэ и ӏуэхур иухт. Хуабжьу зэрыӏущхэр, зэрыӏущхэр, ди лъэпкъым ягу зэрыхуэузыр плъагъут. Бэчыжьым нэхъ къызэщӏиубыдэхэти, гу къаритт. Гу къаритти, игъэгушхуэхэт хуабжьу. Зэрыӏыгъхэт, зэрыӏыгъхэт хуабжьу. Иджы ныбжькӏэ нэхъ егъэкӏуэтэха дэлажьэхэр, абы дэлэжьахэри щӏэсщ иджыри Хьэбэчыр Хьэбиби лэжьыгъэшхуэ зэфӏэзых мыдрей ди хъыджэбзхэри щӏэсщ, Хужь Люди мэлажьэ, Аси мэлажьэ иджырикӏи. Щакӏуэ Ахьмэд директорщ иджысту Институт гуманитарных исследований жыхуэтӏэм. Астэжь Айшэт мэлажьэ зэрысцӏыхумкӏэ. Тӏэ, Айшэти Лейла дейт здитхар и диссертацэ, пэжкъэ? Айшэти абы и дей здитха. Нобэ адыгэ бзылъхугъэ къахэщахэр жытӏэмэ, иджысту ди дакъикъэ тӏощӏым тхуигъэхуэнуи къыщӏэкӏынукъым, ауэ и цӏэр жыӏэпхъэу къызолъытэ, мы гъэм псэужамэ илъэс ищӏ ирикъуну щытат Гуащӏэдэкӏ щӏыхьым и орденищри зиӏа Шэрджэс Марет. Ар губгъуэ лэжьыгъэм и сэтэнейт, псалъэм папщӏэ, апхуэдэу жыпӏэмэ, мор наукэ губгъуэм и сэтэнейтэмэ, Лейла мыбы щхьэ хужыпӏэ хъуну. Нобэ дэ зи гугъу тщӏыр мы ди псыхъуэм къыдэкӏахэра, Инжыджышхуэ, Инжыдж цӏыкӏум ӏуса ди бзылъхугъэхэми, нобэ зи гугъу тщӏахэри хуабжьу цӏэшхуэщ, дызэрыгушхуэ хъун защӏэуи. Сытми, Сэтэней и махуэм ахуэдэ гукъэкӏыжкӏэ дызэрыхэувам сэ срогушхуэ, иджырикӏи ди цӏыхухэм ахуэдэ еджагъэшхуэ бзылъхугъэм къазэрыхэкӏар. Политикэ ехьэлӏа нобэ политикэ хуабжьу еджахэри куэд хъуа, политикэм хэуваи яхэтщ. Медицинэми, мыдрей щӏэныгъэхэми хэтхэр нэхъ щӏалэхэ иджысту, ауэ къыдэувейхэми сащогугъ апхуэдэ цӏыхушхуэ къахэкӏынуи. Тхьэм жиӏэ. Нтӏэ, Ставрополь узэрыщыпсэууи уи ӏуэху къэбгъанэри укъытхуэкӏуа, сэ фӏыщӏэшхуэ пхузощӏ, сыт абы нэгъунэ уи лэжьыгъэ къэбгъанэу укъызэрыкӏуар. Мо иджысту уи лэжьыгъэр сыт? А тӏэкӏур къызжепӏэ хъуну? Иджысту Росгвардием солажьэ. Абы ущолажьэ, ара? Росгвардием солажьэр. Сабийр, сабийр дапхуэдиз хъуа? Сабийр школым кӏуэну мы гъэм. Ара. Цӏыкӏунитӏэщ иджыри. Уэри ущӏалэщ. Нтӏэ, сытми? Си гуапэ хуабжьу Ставрополькъыми нэхъ жыжьэуи сыкъикӏын. И цӏэр къызэрыхэвгъэщыжамкӏэ, тӏэкӏу тщыгъупща хуэдэуи хъункӏэ хъун, Бэчыжь Лейлаи мыдрей ди къэралым куэд хэслъхьа цӏыхухэри, нтӏэ, Тхьэ фигъэпсэу. И цӏэ зэрыжыфӏэмкӏэ, зэрыщывмыгъэгъупщэмкӏэ, абы хуэдэ бзылъхугъэ дгъуэтыжынкъым, ауэ догугъэ уи жыӏауэ иджыри мы илъэс къакӏуэхэм зыгуэр къытхэкӏынкӏэ абы елъытауэ. Алыхьым жиӏэ, Светэ. Тхьэ уигъэпсэу, Светэ. Ныбжьэгъухэ, нобэ зи гугъу тщӏар Сэтэней и махуэм, адыгэ бзылъхугъэм и махуэм теухуауэ Сэтэней гуащэкӏэ зэджэу щыта Бэчыжь Лейла, академикым, еджагъэшхуэм, литературовед лъэщым, тхакӏуэм, игъащӏэ лъандэри ди республикэм и Тхакӏуэ союзым и тхьэмадэу куэдрэ лэжьа, филологие щӏэныгъэхэм я доктор, профессор Бэчыжь Лейла теухуа, абы и фэеплъым теухуа зэпсэлъэныгъэ диӏа адыгэ бзылъхугъэм и махуэм. Абы папщӏэ Ставрополь къикӏри нобэ ди хьэщӏащ филологие щӏэныгъэхэм я кандидат Къардэн Светэ. Тхьэм уигъэпсэу, Светэ, фӏыщӏэ гуапэ иджыри зэ пхузощӏ. Сэ абыкӏэ фӏэхъус гуапэ фызохыж. Ди лэжьыгъэр и кӏэм нэсащ, аращи, фӏыкӏэ.